Un avión médico con 6 mexicanos a bordo se estrelló en una zona urbana de Filadelfia, provocando un incendio y la muerte de todos los ocupantes. La aeronave, un Learjet 55, operado por Jet Rescue Air Ambulance, había despegado del aeropuerto Northwest Philadelphia con destino a Branson, Missouri. A bordo viajaban una niña que había recibido atención médica en Estados Unidos, su madre y el personal de vuelo y médico. El accidente ocurrió alrededor de las 18:30 horas y afectó varias casas y vehículos en la zona. Testigos reportaron una gran explosión y restos dispersos en el lugar. La Administración Federal de Aviación de Estados Unidos informó que ha iniciado una investigación junto con la Junta Nacional de Seguridad en el Transporte para determinar las causas del accidente. La presidenta mexicana, Claudia Sheinbaum, lamentó la tragedia y pidió a la Secretaría de Relaciones Exteriores brindar apoyo a las familias de las víctimas. Además, se reveló que la empresa operadora del vuelo ya había estado involucrado en otros accidentes, incluido uno en 2023 en México, que dejó 4 muertos. Este suceso ocurre 2 días después de un grave accidente en Washington, donde un avión de pasajeros chocó con un helicóptero Black Hawk, causando 67 muertos. Las autoridades aún buscan 26 cuerpos en el río Potomac, mientras continúan las investigaciones.